Di napalabas, gapot amak ni Jorin ngag high blood manen ti inana, kapilitan ang nagtungpal na ito'y, amapan iti mansyon da siyasya, tapno ay aywan na ti balasang. Iti day tamot lang akan ito imawag kenkwana ni Elisa, ket sinaludsod na no sa dino ti ayan ti baro. Banag, anak kariribukan na unay no ibagana wino saan tirantana apanangay ayo kinisiyasya. Ita papagayam, adtoy tituloy tinobela tayo anapauluan. Si iti barokong. Nakadano nakmatlangan dito yung mansyon da siyasya. Bumaba akon. Ha? Ni Elisa. Isuda ito'y umawawag. Hello, Elisa. Hello, Jorin. Ayan mo? Kwa. Anya nga tati pagak. Jorin, ayan mo, kunak. Ni Siyasya. Isundi umasidag. Jorin? Ha? Sino di babae nangawag kan ka, Jorin? Kwa. Ni Siyasya. Taadak dito yung mansyon da. Anya? Apay nga da ka dita? Madamdaman tong ibagakin ka. Umayak to dita balayo. Anya? Ada nalipatak nga intadkin ka. Sige. Bye. Imbag tanag sa remadang ni Sasha. Ito'y makita ng adda ka sarsarita kay ti cellphone. Ha? Jorin? Addetan, umayan. Ano ti kagaram? Abay nga may ka? Umayak dumawat kin kay ti dispensa. Gapo iti pa nag-walk-out mo. Nasaktanak. Ngamin, impakitam kanyak anapat pataglat taday dyan nga Elisa. Ngam iti siya. Sasha. Idi pa nagpipicture. Idi madama ti graduation. Iso laang tinawagam. Iti manan panangan. Iso laang ti kinasangom anangan. Pasensya ka nung nasaktang tirik ng kadagay diyang inaramid ko, Sasha. Agararam ka kadi kan ni Lisa? Bueno, agayan ayat kayon. Anya? Apay akitain na kitikasta. Apay di mo sungbatan ti saludsod ko. San amabalin nga ibagak at tan relasyon mi kin Elisa? Kit-kitain nakmatlatan. Sungbatam ko mati saludsod ko, Jorin. Awan relasyon mi kin Elisa. Nga? Agar-arim ka yan kwa na. Saan? Apay nga ro nakas dailangan ti kinaasidag ti tunggal maysa kada kayo. Gagangay. Gaputan na singad kami nga agpagayam. Agpagayam tamat. Apay nga rod. Asa bali ti panlakilangin mo kanyak. Sasha. Among tiriknakken ka, Jorin. Sapay lakuma. Tamayat na. Saan ta ko mapagsaritaan dit abanag? Imayak tapno dumawatak iti dispensa. Sige. Aklonek, ti panagkid daw mo iti dispensa. Tadyak maaramid ti manggura ken ka, Jorin.
Kaaduan anamurngan nga arwatin ni Jorin anak kahang rito silid na pati dahi ti pantaron na anak graduar. Indaloso na natan dito eh. Aguray ka. Anya, ito adda iti bulsa da iti pantaron. Kahita. Kita at mantilinahon na. Sing-sing. Nagpintasan tayo ang sing-sing. Talo ti bato na. No. Ni nga ta Elisa. Tinang irikalo iti da iti ang sing-sing iti anak ko. Imposible. Imposible ang marigalwan na ni Jorin. Ne. Ano na regret? Resibo. Resibo na ito asing-sing. Ginatang ni Jorin. Iti jewelry shop. Ni Jorin, tigin matang iti dahito asing-sing. Sino nga tatipang tadan ni Jorin iti sing-sing a ginatang na? Nakanginhinap ay. 30,000 tinakaresibo. Honey? Apa anak adayaw titurog na giti batam? Adalang si Miplot iti panunot ko. Anya ka di ti pampanunutem. Tapay nga, may kulkulang kalata. Awan, Victor. Nga maguray ka. Nasapa ka mo tanaga po di talyer mo. Adalang nagisarita kanya ka kliyente mi. Kinitay nalpas ka managsarita. Nagawid ako na dagos. Uwang gaya. Awan ka di pa ni Jorin, honey? Awan pa'y. Naiayo na nga tamit laeng ni Shasha. Isapay kumata kasta. Tapno lumagaan matan ti barukong ko. Apay ngamin a problema do ka no da makita masaan da panagkinaawatan. Taibagak ka di manan ti rason, Victor? Anya, Chona? Takulit ka. Gapo, tadyak kayat nga adda nga agin na dayo tiriknada. Honey. Ita, ta nakagraduar ni Jorin. Kayat ko ang mga sawan. Anya? Wen, nasaysaya at ng mga sawan, ta napigsa tapay. Tapno matulungan tapay langid ang agtagibi no danton anak da. Ngem kayat mo nga oren no saan nga ni Shasha ti asawain ni Jorin? Anya, nagko na. Diyak kayat, Victor. Kayat ko lang ang naglakay abaro ni Jorin. No saan na ni Shasha ti asawaan na. Siguradok ang maragsakan laki din ni Mami. Apaman ang maamuan na, ana ay ayok matlaang ni Shasha. Ngum kasanon, nugimurang mat kanyak ni Elisa. Gapo iti pan nakaamuna anak panak iti mansyon da Shasha. Ngum saan nga tamat. Kan inak to ijabalay dain ton madamdama. Tapaprindaak itinangina asing-sing.
mansyon da siya. Kan, anya siya ko na analipatan na nga itid ganyak. Umay to kano inton matamtama. Iso ay pagaklatan kininanang. Tapno santo maklatin ton umay. Elisa, may kulkulang kamatlatan. Sipod matindar kay ti graduation ni Jorin. Uno, pampanunutom ka di pay laang tinapasamak ka ni Chona. Ana, Iwak simon iti lagip mo tinapasamak. Tawan basol mo. wan nana. Sige, umay kantayin tagluto. Mabit lang, nana. Dapay bagak. Anya ti bagam? Umay to kano ni Jorin inton matamtama. Anya ti umay narantaan? Umay nakla siguro kasarita, nana. Umay nakadimanan idarirag ti ayat nakan ka? Awan mo't siguro dakas na, nukas taman bilang, nana. Anak, ad-dala nga ag problema ka. No sansanin na ti umay dito'y balay. Taapay, nana. No maamuan ni Chona nga umay nakapaspasyar dito'y balay. Sigurado lakit di ama kaungat ni Chona. Inton sumangpet ni Jorin. Saan ko adakdakamatan kan ko na tinakita ka singsing iti bulsa ti pantalon na. Singsing para babae day jaya ginatang na. Kat nakangin na. Sino nga ta ti pangirikalwan na iti day jaya? Ni nga ta siya. Kasano ko mga iso? Kat nakaadayo tirik na ni siya. Abangan no ni Mat Elisa. Saan na mabalin? Ni Jorin siya timtang. Inaksaptan. Amwak no na ay ayaw na matlaang ni siya. Hello, Uncle Dominic? Eliza, imawaga kita yung gansyona. Kumusta di ka sa saad na, Uncle? Nasayat ka rumatan. Isong iwak simon di panagtantanak mo. Agyaman, Hag. Nukas na, saan ta niya hospital, Uncle? Pinagtumartalatan iti agas na. Nagsayaatan, nukas na. May sabalik man di saritaan. Uncle? Kutsikayam din regalo ni Siasya ni Jorin. Wan, Uncle. Kat milyones tigatad na. Oray milyon. Di na maartapan din regalom kenkwana. No? Inarabit mo timbaga. Ha? Kuhang kay. Mo ka napatpatag nga amang dayat mo kini Jorin. Yung daya mo dilo akot sa regalo ni Siasya. Pudnot ako na yo, Uncle. Inarabit mo madlang timbagak. Uncle? Saan ka matanagan? Awan pangibaga ka sa bali. Agpaiso, Uncle? Wen. So nga ibagamlat ng kanyak na inaklon mo di ayat na. Wan, Uncle. Ha? Inaramit ko timpagayo.
Nagsaya din no kasta, Eliza. Ha? Apay akas taunay tiragsakyo, anak amo, Uncle. Apay nakaragragsak kayo nga inaklon ko ti ayat ni Jorin. Iti panangaklon ni Eliza, iti ayat ni Jorin. Kaslamang rugi matan ti kalbaryo ni Chona. Inutek ada daelen ti biag dagiti anak mo, Chona. Nasken amananam mo ti pait nga impaay mo di kanyak. Wan, iwak-wak kumati si iti barukong mo. Nagaya man ni Jorin, honey. Wan, kat inawat ka nung mati siya ti panagpadispinsar na. Dokasta, mayat manin tilangin-langin dagiti doa. Wan, iso nga wagak to ni siya. Kat awisak iti may sa nagarbo apang rabi. Adia. Nagukaot ni siya iti aldaw. San anangan, kapo iti nalaos aluksaw na ka ni Jorin. Kaya't ko litupan tinapasamak. Litupak tinagkurangan ti anak ta, kani siya. Walang, Ay, saan ka na kumontra? Masapol may pumuspusan ta ti panagsango manandag iti dua. Sige. Saan ako na kumontra, honey? Nga masapol kasaritan pa'y nga umuna ni Jorin. Sakbay nga ibagam, ti planom, may papanangkin ni siya. Wan, ibagak to. Tama ka na siya tumanan ti may babain no jak ibaga nga umuna kan ni Jorin ti planok. Nalipatak kit din indulin dito ginatang ko asing-sing. Embal, tadapay lang dito yung bulsa ti pantalon ko. Isuk-suk ko pa lang ka dagiti arwata. Tama nga na makita ni Mami. Jorin, iho. Ni Mami. Babalinta ka dito ang sarita. Uwan, Mami. Lumuara kon dito yung silid ko. Sige, urayan kay Jesalas. Uwan, Mami. Umaya kon. Anya nga tati ibagana. Ni Uncle Dominic. Sumot dito yung mauawat. Hello, Uncle. Jorin, mabalinda ka dito sarita iti personal. Anya. Numasangom, umay ka kumaditi balayin ton grabe itagrambag ta. Anya tirambakan ta, Uncle. At tarambakan ta, dito iton amamam. No inton rabi kat sa anak ang makaumay, tada pa panak, Uncle. Sa dino? Kuha, Uncle. Oray saan mo nga ibaga, mapugtwa kon, tikayat mo nga ibaga apapanam. Sa dino ti amuyo apapanak, Uncle. Iti balay da Elisa, saan?
Napugtuan yung agpaiso, Uncle. Gapota mo, tipit-pitik tapusom. Inton bigat langan nga umayak di tabalayo, Uncle. Sige. Urayin ka nga ro din tong bigat. Katlalay ngam, ti parang pasyar mo kini Elisa. Wen, Uncle. Apay amay kulkulang kayo matan, nanang. Gapo iti na ibagam kanyak itay. Nanang, no umay ni Jorin dito balay. Dayo ko may padlaw una ti disgusto yung kinkwana. Tasyak ti mababain. Anak, maam-amakak lang amin. Tama nga no maamuan ni Chona ti panangar-aram na ken ka. Nanang, No ata ibagam nga minan ken kuana, ngawan tinamnaman na ken ka. Tapno agsardengan nga agkaraumay dito'y balay. anya? Uno, adda ka di matan rimusing apanagayat mo ken kuana? Kat iso ti kayat mo apangyawatan tayat mo? Diyos ko, anya nga dati sumpat ko kininanang. Anak, no addan rimusing apanagayat mo ka ni Jorin. Nasaysaya at akat telemon itatana sa papay. Anya? Agladingit kan tulaang no ni Jorin ti ayatem. Anyati ko na yung ibagayo, Mami. Ado pa'y mo tinabati iti sagana tayo. Plano nga awi sa ni siya dito'y balay ta dito yamang rabii. Anya? Isagana ak iti nagarbo apang rabii, iho. Iti kasta malito pa tinakurangam kan kuana. Ang Mami. Ar-ara pa apen na ti panagsango yung matamangan. Iso pa gustom kumahan, iho. Nang runak at nakangingina dyan regalo na kan kakotse. Sige, Mami. Do kasta, awa ka karodan ni Shasha. Aguray kayo, Mami. Oh, apay. Ura inton rabi bigat latan ti panangawis yukin ko ana, Mami. Anya. Iho, nasaysayat mo't lang no inton rabiin, ti panagsango yung amangan. Saan ang mabalin, Mami? Adda ka di papanam, wano pa ka kumikumam inton rabii. Ay, kuha, Mami. Saan ang mabalin ang maman ni Mami? Oh, apay adi kamutan makasao. Sungbatam ti saludsod ko, iho. Anya pa'y dagiti sumarno a mapasamak. Gagayem, denggan inton bigat tituloy tinubila tayo ana pauluan. Si